Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripura no nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twiwi kwrak saktharmung naharjaknani nangnai hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Koktisalo Hejamara amchaio kaisa pandani bisingtwi Osa mwtai terno rwgwi amchaini Tiprasa rokno rignai baknani kok tongmani hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Phiyaba luku kuthum panda chengnani swkango MP Biplab Kumar Deb ni pandano uphla kaphla charwi rwkha kaisa political party ni kisajwk samung sitra khlainairok. Luku kuthum pandao thangnai BJP adongrokno je mantwi butok khlaikha samung sitra khlainairok. Bwtharwi khibinani naharmungo BJP Janjati Morchani Vice President Mongol Debbarmano bokhorok phatirwi butok khlaikha. Abo hai kheno koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano yakni mobile camera segwi naharwi butok khlaikha samung sitra khlainairok. Patimungni jorao Hejamarao thangwi sogwiya kho MP Biplab Kumar Deb. Aboni bagwi kisasani bagwi chopropjaknani katikha MP Biplab Kumar Deb. Patimungni koktwma mankheno Hejamarani patimungo chopropjaknai BJP ojamarok tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripurano nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi saknainairok bai kok samani logi logi sago dukhu manairok bai kok sakha MP Biplab Kumar Deb. Patimungno twi koktwma thumnairokni sungmungo MP Biplab Kumar Deb sakha, sak bai sak dopha kaisa abo hai choprop laimani bai keboni profit ongya. Patimungno twi samung sitra khlainairokni mungwi FIR khlainani bagwi dagijakha hwnwi. ये निंदनीय है। ये कोई political clash नहीं है। কিছু লোক, কিছু মানুষের মানসিকতা এই ধরনের, এই ধরনের মানসিকতা সম্পন্ন লোকের শাস্তি হওয়া উচিত। এফআইআর করার জন্য বলা হয়েছে। তো সেটা না স্থানীয় বিধায়ক করিয়েছে, না বিজেপির কেউ করিয়েছে। এই ধরনের কিছু, মানে যেটাই বলে সমাজ এবং সমাজদ্রোহী, এরা সুযোগ খোঁজে কোথায় এগুলো করে নিজেকে বরচক বানানো। তো আমি কথা বলেছি, তো তাদের কীভাবে শায়েস্তা করা যায় সে বিষয়ে পদক্ষেপ নেওয়া হবে। এখন পর্যন্ত কতজন মানে আহত হয়েছে বলে কইল? একজন সাংবাদিক বন্ধু আছে, আর আমাদের যে মঙ্গল দেববর্মা, ওনার তো মাথা ফেটে গেছে, ইয়ে হচ্ছে, একজনের বাইক কেড়ে নিয়েছে, তারপর আরেকজন মহিলার হাতে চোট লেগেছে, আর বাকি তো অন্যান্য লোকের উপরেও আক্রমণ করেছে। তো সেটা সোসাইটির জন্য ভালো না, তো অল আর ত্রিপুরা নিজেদের মধ্যে এগুলো করছে, এটা অন্তত আমাদের এই মানসিকতা না, আমরা অল আর ইকুয়ালিটি। তো এইভাবে নিজেদের মধ্যে মারপিট করে মঙ্গল দেববর্মার মাথা ফাটিয়ে, ওর মাথা ফাটিয়ে লাভ হবে কি? পাড়া প্রতিবেশী এক জায়গা থেকে এক মানসিকতা রাখতে হবে। সে বিষয়ে তিপ্রা মথার সুপ্রিমোর সাথে কোনো কথাবার্তা হয়েছে? সাথে কথা বলবে। আমি বলেছি, মহারাজ বাইরে আছে, সিঙ্গাপুরে, আমি ফোন করেছি মহারাজ। Hejamarani patimungo tabuk sak jora kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Phiyaba daktino samung sitra khlainairokno arrest khlainani bagwi habao ongkhornai police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.